Selamat di Aquarium. Hari ini kita mau membuat aquascape yang temanya apa? Temanya di video kali ini kita akan bikin aquascape di akuarium 60 cm dengan tema air terjun yang ada danaunya dengan suasana hijau dan yang masih asri. Nah, bagaimana sih cara pembuatannya? Yuk simak videonya. A few moments later. It's hard when the clouds cover the sun.
Oke Sobat Dunia Aquarium, demikianlah proses demi proses pembuatan aquascape di Aquarium 60 cm dengan tema pegunungan air terjun yang masih sangat asri. Dan inilah hasilnya. Dan inilah air terjunnya. Ada juga jembatan-jembatannya yang mengalir air ke sini, dan ada juga danau, rumah-rumahan, dan ada juga tumbuhan-tumbuhan hijaunya yang menandakan tempat ini yang masih sejuk dan masih asri. Bagus kan? Ada rumput-rumputan, batu-batu seperti di pegunungan. Dan ditambah ikan gapi cendolan, ikan neon, gapi mix. Untuk kalian para pecinta aquascape, untuk pemilihan ikan tergantung selera ya. Bisa ikan-ikan kecil ataupun juga bisa ikan moli, ikan manfish. Itu semua tergantung selera kalian para pecinta aquascape. Selesai sudah video pembuatan aquascape kali ini. Mudah-mudahan menginspirasi kalian semua dan bermanfaat buat kalian semua, khususnya untuk pemula yang ingin membuat aquascape sendiri di rumah. Dukung terus channel Dunia Aquarium biar kita bisa membagikan video-video inspirasi buat kalian para pecinta dunia aquarium. Jangan lupa like, comment, and subscribe, dan jangan lupa juga tekan tombol notifikasinya biar kalian tidak ketinggalan video-video dari kami berikutnya. Sampai jumpa di video berikutnya. See you. Bye-bye.